Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, orog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Matindog po kita para sa novena to Saint Jude Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good,
and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan na mamatean mina. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan na asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo sa kami. ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos maray na aga sa inagabos mga tugang. Ang mga intensyones kan sa tuyang sa tamisa iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Melissa and Sam. Thanksgiving offered by Helen Miralles and family. Special intention to pass the Criminology Board exam on February 5, 6, and 7 of John Paul and John Lloyd Horca, offered by Horca family. To pass the Criminology Board exam offered by Mary France Palagam and Patricia 14 Campit. Para sa kapahingaloan ka mga minasunod na kalag, Froilan by Rosie Asupardo Cantara and family. Hihino by Rosie Asupardo Cantara and family. For Melchor by Leo and Cynthia Ramos. For Ruben by Rosie Asupardo Cantara and family. For Sylvia and Antonio by Rosie Asupardo Cantara and family. For Aaron by Lorna Naive and family. For Luz Biminda and Ronald, offered by Morales family. For Ruel by Romulo Bosquillos. For Arian by Literal family. For All Souls, offered by Meds. For Telma and All Souls in Purgatory, offered by Chan and De Vera family. For Reynaldo Sr., offered by Viol Bernal. For Eugenia and Placido and Agapita, offered by Helen Miralles and family. And for Willie, offered by Ong family. Banuaan ng Diyos, matindog na po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong spirito. Febrero 6, ginigiromdom po niya to ang memorial ni San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin mga pag-iriba. Kabusinda mga martires kan pagtubod. Nagsunod sa tuyang kagurangnan, nagsimbag sa sayang pangapudan, asin idinusay ang sa idang buhay sa ngaran kan siring na pangapudan asin pagtubod. Saldaw man na ini sarong komunidad kita minataong ondra asin nagaarang kan tabang kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Saro man na ehemplo kan nagdangog, nagsunod sa pangapudan kan sa tuyang kagurangnan. Ini ang hagadon tang grasya para sa lambang saro sa tuya sa pagdulot niya to kay ning Santa Misa. Nakita man lugod sa ngaran kan pagtubod na ini makasimbag man sa imbitasyon asin pangapudan nin mahal na Dios sa satuyang buhay. Wenyan midbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang ihagad po ininitawad sa mahal na Dios tanganing magkaligo kitang magselebrar kay ning mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ta Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalat, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo,
kagurangan maheraga. Mamibi kita, O Diyos, kusog kan gabos na mga banal na nagkanigong apudon an mga martires na si San Pedro Bautista, si San Pablo Miki asinan sa indang pag-iriba sa buhay sa paagi kan krus. Warasan, namimibi kami, nahulikan sa indang pamibi, timuson milsagkod sa kagadanan, an pagtubod na samong pinapahayag. Huli kay Hesus Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kay bamong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himataon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat sa mga Hebreo. Dai kamo nagdulok sa sarong bulod na dai madudutan, kalayong naglalaad, kadikluman, bagyo, trompetang nagtatanog, asintingog na nagtataram, naan mga nakadangog na kimaherak na dai na magtaram sa inda. Nakakatakot na gayo anahiling, mala ngani, ta si Moises nagsabi, natatakot ako asin tinatakigan, alagad kamo nagdulok sa bukid nin Sion, syudad nin Diyos na buhay. Sa Jerusalem na langit nun, duman rinibong mga angheles nagkatiripon sa kaugmahan, kaiba ang bilog na simbahan, nin mga panganay na angaran na susurat sa kalangitan. Nakarani kamo sa Diyos, hukom nin bilog na kinaban, sa kaibahan kan mga espiritu nin mga matanos na naging banal. Nakarani kamo kay Jesus na tagapag-ultanan kan bagong tipan, asin sa iwinirik na dugo na nagkukurahaw urog na makusog kisa dugo ni Abel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghorop-horop mi ang sa imong pagkamuot. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghorop-horop mi ang sa imong pagkamuot. Dakula ang kagurangnan, maninigong pag-umawon sa syudad nin sa tuyang Diyos, ang sa iyang banal na bukid halangkaw asin magayon, iyo ang kaugmahan nin bilog na kinaban. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghorop-horop mi ang sa imong pagkamuot. Ang bukid nin Sion duman sa kaharayoan kan amihan, iyo ang syudad kan dakulang hadi. Ang Diyos yaon sa iyang ineerokan, bantog na paalawan. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghorop-horop mi ang sa imong pagkamuot. Pinaghorop-horop niya mo ang sa imong pagkaherak, O Diyos, sa laog nin sa imong simbahan, ang sa imong ngaran asin mga an sa imong kaumawan, nakakaabot sa mga puro nin kinaban. Sa imong simbahan, O Diyos, pinaghorop-horop mi ang sa imong pagkamuot. Ipagukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Inapod ni Jesus ang 12, asin sinugo naman duwa-duwa. Tinawanin kapangyarihan sa pagpaluwas kan mga marumpot na espiritu. Tinugon naan sa indang paglakaw day magdaranin anuman, sarong sugkod kun bagaman, asin daing iba, daing kakanon, daing supot, daing kwarta sa bulsa. Magsapin alagad day magdaranin sanglean.
Sinabi pa, kun kamo pasakaton sa harong, mag-ero kamo dyan sa kod na kamo maghali. Kung sa sarong lugar day kamo akuon o day maghinanyog sa indo, bayaan indo asin palpagon ang alpog sa indong mga bitis. Inipatanid para sa inda. Ang mga apostol naghali asin nagkulit na ang mga tao magsulsol asin magbakli. Dakol na mga demonyo ang pinalayas ninda. Dakol man na may helang ang sa indang linahidanin lana asin binulong. Mga tugang kong namumutan, marahay na pareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. May mga saradit na detalye digdi sa tuyang ebanghelyo that are of paramount importance. Na magayon paghurup-hurupan ta, maski dikit na detalye, alagad bagayon na mapagunuan niya to ang leksyon. Not previous to this account, gospel account, Jesus was seen or described praying na bago siya nagpili kan sa iyang mga disipulos, asin ipinadara o isinubol sinda, sinasabi na sa tong kagurangnan, namimibi. Ano ang kalagahan kan pagpamibi? Para sa satong kagurangnan, the choice of the right person will probably determine the success or failure of his mission. Ang pagpili ng tamang kaibahan, pagpili kan sa iyang mga isusugo, nakadepende duman ang magiging success or failure kan sa iyang mission. Pareha sa pagpili ng partner na agumon. Diba? Pareha sa pagpili ng bukasyon. In other words, for every major, even minor decisions that we make in our life, kaipuhan po, nakamakuha ang una niya to sa tuyang sadiri, nagpapamibi. Kaya baga, when we read appointments or letters, nakalaag dyan, after prayerful discernment. So we must also make prayerful discernment before we make any decision. Lalong-lalo na kung ang desisyon na ini, dakulang desisyon na gigibuhon ta sa satuyang buhay. So that's the first detail na magayon tama na paghurup-hurupan. Ikadua, sabi po digdi, they were sent 2 by 2, manduwa-duwa. Kung according sa sinasabi sa mga ebanghelyo, Jesus has 72 disciples. So, ibig sabihin, they could have covered 72 places kung saro-saro sana. Alagad ginibong manduwa-duwa. So, mas dikit na lugar. Ipinadarasinda sa 36 sanang lugar. 72 kuta. Doble na kuta. Ngata daw taman duwa-duwa. Importante, ining inaapod niya tong mutual support. Dahil pwede na kita sanaan matrabaho. Kaipuhan ta ang tabang kan iba. Sabi baga kayan, 2 heads are better than 1. We must have this teamwork. We must live in the context of a community as we do our mission also. Yan ang kahalagahan kung ata po ipinadarasin naman duwa-duwa. Ikatulo, na detalye, importanteng barhay, bago ka mag-engage sa mission, importanteng ara mo kung anoan sa imong mandato. Kung malaog ka sa trabaho, tinatawan ka ng job description. At the same time, itong expectation from you, and kadaklan kan mga job interviews, what do you expect from this company? What can you contribute? Narumduman ko lugod sa istorya na nag-apply ki trabaho. Pag-apply niya ki trabaho, hinapot, what can you contribute to this company? Sa buot-buot kang applicant, kay pangani nagpupuon, may kontribusyon na tulos. Kaya sinimbag niya so
Sinimbag niya, so nag-interview sa iya. Kaya nga ni ngaya, sir, nag-resign ako sa pagiging presidente kang Aurora. Tagabos na sa ngaya contribution. Pag-abot pala ngaya digdi, contribution man pala. So iyan ang importante, preparasyon. Kaya digdi sa Ebanghelyo, itinao sa indakan sa tuyang kagurangnan itong sa indang job description. At the same time, itong expectation sa inda. Ano po ito? Sabi digdi, enot sa gabos, na ekspektasyon, o sa indang mandato, to proclaim the good news, heal the sick, and cast out demons, and to raise the dead. Yan ang sa indang magiging trabaho. Magproklamar kan marahay na bareta, magbulong kan mga naghehelang, magpaluwas nin mga demonyo, asin magbuhay nin mga gadan, to minister not only to physical but also to spiritual needs of people. Yan ang sa indang job description. I think the same job description that we have as followers of Christ. Kasuaring ka naman nagproklamar kan marahay na bareta. Minsan pag nagsasakay ako sa MRT, sa bus, may minalaog na sa nang bigla baga. Nagpipreach. Sabi ko, how I wish Catholics will also do this. Kaya lang, medyo makamundo duman. Pagkatapos mag-preach, ma-distribute na kag sobre. Dahil man iya nakalaag digdi sa job description ta. Kaya, inako mo na daing bayad, itao mo man na daing bayad. Second part, inisu expectation. Bring no staff. Daing magdaranin anuman. Daing kakanon, sabi digdi, sarong supot, daing kwarta sa bulsa, magsapin, alaga daing magdara, nin sanglian. Inisu expectation sa satuya. Ibig sabihin ka ini, na kita po, we must learn, just like the first disciples, to put our trust totally in the center and not in ourselves. Sa satuyang pagibukan misyon, importanteng tandaan kan lambang saro satuya, kadapat kitang magsarig bako sa satuyang sadiri, kundi sa nagpadara sa satuya. And I personally can attest to that. As a priest for 26 years now, dahil man ako nagutom, maski sa man ako na destino ko, minsan nga ni, tig-arthritis na, tig-high blood na, may diabetes na, dahil kan mga masiram na tigtataunin do, mga mahamis na cake, may ice cream pa, kasabay pang lechon. We only need to trust in God's providence. God will always provide for us. Magtiwala ka lang sa iya. So iyan ang importanteng ma-realisar man po niya to. To attribute all our success not to our own talents, skills, and educational degrees, but to God. Sabi nga ni po kayan kan sarong librong nabasa ko, for all missionary work and activity by its very nature is the work and revelation of the Holy Spirit. Ang satuya pong tigigibo, bako taining trabaho, kundi trabaho kan banal na Espiritu Santo, trabaho kan sa tuyang kagurangan. Kaya magsaring kita sa Diyos. Sa satuyang pagibo kan misyon na ili, sa iya kitang tatabangan. One last point about this privilege na itinatao sa tuya tanganing makapaglingkod. It's never a right na kita makapaglingkod, matauanin siya sang maglingkod sa satuang kagurangan. It's a privilege being given to us. So, yan ang nalilingawan kan kadaklan. Garibaga diretso niya. Ako ngaya, Father, tamatibayon ako, honorable ako sa komunidad, dapat ngaya, lay minister ako. Kami ngaya, ang grupo may tamatibay magkanta, mga magayon pa, gwapo pa, mga mahamot pa. Dapat ngaya, kami ang number 1 choir sa parish.
Dapat kami, lektor, tamatibay akong mag-speech, magtaram. Oh, good morning, my dear brothers and sisters. So, ipagayon-gayon baga ang pagtaram. Tamatibay ako. Dapat, yaon ako dyan. Maski di ako mag-attend the meeting as information. Iyan baga minsan ang nalilingawan ta. Inimbitaran man sa na po kita. Tinawan man sa na kita kaining pribilehiyong makapaglingkod. Sana, di ita pag-isipon na maninigo kita kaini. Pinapagkanigo kita kan sa tuyang kagurangan. Kaya gamiton tayo ining oportunidad, ining regalo asin tsansa na itinao sa tuya. Tanganing totoo manangkad, maging madinig-an sa tuyang motibo sa paglingkod sa kagurangan. Sa ngaran ka nama, kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. To God as we have this bread to offer. Blessed are you, Lord, God of all creation. To God as we have this Magpamibig ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos namang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilaw niyang banal na simbahan. Ama, nin kabanalan, ako ang mga balaog na dinadarami sa imong atubang, sa pagrumdom kan mga banal na martires, sa sinwarasan na kaming sa imong mga surugoon, magdanay siling man sa pagpahayag kan sa imong ngaran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Hulitaan dugong pinabulos kan palada na mga martires, sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ng kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na santo sa sinangeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ng mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan na minadidi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, di ka nang gadan banal, buraboling gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, bagin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuon, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kabugabos, asin magkakankainitay niyan sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siringman pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinisagiraray na pagpasalamat sa ibo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos, asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ilian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako.
misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikaw magdato. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma, sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahan, si San Judas Tadeo, ang samuyang patron, asin gabos na santos, kay bahan si San Pedro Bautista, asin Pablo Miki, asin mga martires, nakaintupan nakapaggaya-gaya sa imo, magkani kong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama, Ama niya niya mo, mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagaan ng siling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat ken mo magpaglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo, ang kagurangnan ni ka na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Patinaraohan po kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Cordero. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami ni katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, baka ko maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri,
Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalagko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker, so great that His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit to openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sa pagkagadan kan sa imong mga banal na martires, ang misteryo kan krus nagbabanaag. Warasan na huli sa kapangyarihan kay ning sakripisyo, kami man magindayupot kay Kristo sa imong akit, asin maghigo sa simbahan para sa kaligtasan kan gabos. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaiba po kita nin ikaduang kolekta para po ini sa pagmantinir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot sa 14,025 pesos and 50 centavos. Ang naambag niya to sa siling na oras din misa, nagabot man po sa 392 pesos. Ang ikaduwang kolekta nag-abot man po sa 6,115 pesos and 5 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Asin available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tuyang parokya. Available naman po ang Jubilee of Hope, a Pilgrim's Guide to the Seven Churches booklet. Para po sa ibang detalye, maghapot na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Maubot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana.
Anonymous donors, 900 pesos as in 400 pesos. Mr. and Mrs. Baldon, 1,000 pesos. Rom Dumalaon, 500 pesos. Salamat po as in Diyos Mabalos. Matindog na kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa inyo kapos. At kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong Espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos ken Dios na mabubuton asin maherakon. Anama an aki asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na an bisa. Salamat sa Diyos. Deo, kami ka herakima. Thank you and good morning po.